Ha ka 4 tarik uni u bnai ka Panaliar Niamtre Committee da pynman ko yei lehkmen ya ka lyngkhuh dap 7 snem i lai luti ka skur hikai Niamtre ka Panaliar Jowai, lyngba ki chaad ki rwai, wa kamjooh i klam kyntu kyrsu na ki waheh wasian. Ha ka yalang tbian yong kani ka lehkmen wa da wan sakhi da ki waheh wasian na ki dong waphær waphær ka Jowai, wa kynthup ya u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, da yoh i klam pdiang burom na u Lakhon Syngkon, Chairman Niamtre Committee Panaliar, wa i ngooh blai na u Marki Lakadong, Assistant Secretary Niamtre Committee Panaliar. Da yoh leh i klam na u waheh chnong ka Panaliar u Rikoma Arkiut Laloo, i klam na ka symbud kongsan ka PKW Bareh wa na u kongsan yong kani ka lehkmen u Sainia Kyndiah. Neiliang u kongsan hawa klam da yaroh u ya ki bor paidbor pynlai kani ka skur hikai Niamtre, wa lyngba i em kam kani ka skur ki khon khynroo khyllood leh yoh ki u tip teiñ na pateiñ ya i rukom sikai niam wa da yoh pateiñ nadooh ki warim waja. Da pynkynmoo u leh ya i kordor ka bei wa ri wa sumar ko ya ki khon, heijooh i por ki komiti waphær waphær leh toh u man ki kiwa tip ya ka bei, iwa mut ka chnong hi waroh kawi, deiwa ym hoi u pynlut phut ya ka poisa. Da kyntu leh ya ki khynnah yow wan cha ka skur hikai Niamtre, yow yoh ya i sikai hei yatoh wa ka akor burom. Ha kani ka sngi da yoh i chaad na ki khynnah ki skur hikai Niamtre ka Panaliar, Chilliangraij, na ka Seiñ Tlilang Ladthadlaboh, Lumyong Kjam wa kiwi. Da pynkut ya ka yalang da i klam i khublei na u Daoniram Kynjing, Secretary Niamtre Committee Panaliar. Hey, hey, ha.